Чӑваш Енӗн социаллӑ пурнӑҫӗпе экономика аталанӑвӗн ҫул-йӗрӗн малашлӑхӗ мӗнле? Ҫӗнӗ условисене пирӗн бизнесӑн мӗнле хӑнӑхмалла? Журналистсен ҫак тата ытти ыйтӑвне паян республика правительствин ертӳҫи Иван Моторин хуравларӗ. Юлашки вӑхӑтра тӗрлӗ массӑллӑ информаци хатӗрӗсенче Чӑваш Республикин социаллӑ пурнӑҫӗпе экономика аталанӑвӗнчи хӑш-пӗр йывӑрлӑхсем пирки калаҫкаларӗҫ. Калӑпӑр, 2007-мӗш, 2010-мӗш тата 2011-мӗш ҫулсенче Чӑваш Ен ҫӗршыври ӳсӗмлӗ аталанакан чи лайӑх вунӑ регион йышӗнче пулнӑ, тет Иван Моторин премьер. Пӗлтӗрхи пӗтӗмлетӳсем тӑрӑх вара республика 42-мӗш вырӑна куҫса ларнӑ. Мӗн сӑлтавпа? Иван Борисович ҫирӗплетнӗ тӑрӑх ҫакна ӑнлантарма питӗ ансат. Раҫҫей правительстви регионсен аталанӑвне хакламалли методикӑна улӑштарнӑ. Малтан калӑпӑр бюджет укҫи-тенкине еплерех тӑкакланине пӗтӗмӗшле хаклавра чи пӗлтерӗшлӗ критерисен йышне кӗртнӗ пулнӑ. Ку енӗпе чӑнах та чӑвашсем Раҫҫейре чи малта пыракансенчен пӗрисем пулнӑ. Халӗ вара ҫӗнӗ методикӑпа килӗшӳллӗн налук нумай пуҫтаракан тата ҫут ҫанталӑк пурлӑх енчен пуян регионсене симӗс ҫутӑ панӑ. Паллах, ҫӗнӗ условисенче ӗҫлемешкӗн те вӗренмелле. Кӑҫалхи 3 уйӑхра хӑш-пӗр промышленноҫ предприятийӗсем кӑтартусене чакарӗҫ пулсан та чӑваш экономикин хӑват пур-ха. Элара, Чапаев ячӗллӗ пӗрлешӳ, электроавтомат инвестицисемпе хӑюллӑн ӗҫлеҫҫӗ. Пӗчӗк бизнесӑн та малашлӑх пысӑк. Патшалӑх хӑйӗнчен ӑна пулӑшма сахал мар тӑвать.